Seta dak Langpher ahomosti arlo pini dak Recho Hidi along nelitum pini kachepahamphang anparta cheroktok amei ke itum padoponlo. Lasi ladak sitame don 103 arat pini ke laso asong along nangchepahamphangdunlo pusi pini theklong, neli ke dak mei kejut apor an nelitum longlo, along along do masi. Lasi nelitum kedamsi kapachetang un-elo ahokpet abang ke pini konat nat ma APHLC asong atum kedamtang arni epak ta longdunde pu adim anta non abang ke arong arong pen amatsi laso asong aphan, APHLC asong aphan, Sar J I Kathar aphan vote pipo pu abang ke lamchak ke nelitum long-etlo. Lasi non arong arong kedam pen lamchak kelong atenglo pulo tangte APHLC asong ke kehaiji aphansi ning theklongsi dolo. Lapen Dima Hasao alam ta ongdung atum nang-arjulo, Dima Hasao along ta nelitum bor-ibomlo, lapen non ni 20 dolang. La ni 20 angbong sitame nelitum ahin pen dak bor-isipji, non anta angthek kemesenlo, lapen la-an sose angthek kapameji aphan abang ke nelitum ahin pen tame dak ke dampo lapen puthot ko nelitum dak ingpuram si. Lapen nelitum dak kele un-e adim an sitame la non la ni 15, 20 angbong si nelitum ingpur dampo. Lasi jasemet ke Karbi Anglong East lapen West alongsi arat ke ke-onglo. Lasi dak pen jongsi itum non lamchak ateng pen Karbi arong lapen Inglong arat arong do-an pen eklai vet dak jongsi vote kipilo pulo tangte ladak ke ke-un-edetji alam asi ave. Lapen itum ke ning the-olo, dak pini Karbi arat pen Inglong arat atum ke-ongdung ke lake APHLC alongsi lake pipo lake, itum non pen lake ningje dak unlo lake. Lake laso asong aphan kopi apotsi kekroi ma pulo tangte dak hini alam do, ethe abang ke lake pini Karbi Anglong ke tribal area pu theklor seta tribal area aphuthak ke BJP ta ningje haihe, Congress ta ningje haihe, lapen kaprek kaprek asong do-an atum ta ningje haihe. Te Karbi Anglong alongsi election kethur, Karbi Anglong alamsi ningje haihe pute kepulo mati. Oh, ningje hai nangpo, lasi pini ke ning kethe thai avedetlo. Non lapen BJP pen Congress charibom ahut ha parliament along hemprek aphuthak piji ma pipi ma pu karju ahut, Biswajit Daimari karju ahut sitame dak Assam asorkar atum ke hemprek kipiji kaphi alamlo, kachedondunji kaphi alamlo, hemprek pime pu aron amatsi paprai nangji pu kente, repeal nangji pusi ningje kente. Lasi BJP asong, Congress asong atumsi hemprek vanlang pu ke lake ning kethe athai amatsi lake avelo lake, jut-etlo lake. Lasi laso ning kethe abang ke pini jutkoklo. Pini non BJP along ajahak a-Karbi atum dolang, Congress along ajahak a-Karbi atum dolang seta, hala ke ning the nangne alangtum vote longji pu abang ke. Hala dak kopine son dak a-scheme longlang mene pusi chonghong chotlo lake. Ongdung atum ke. Mari kopine nangtherdet na pu ajoine chotlo. Seta vote abang ke lake hala dak BJP lapen Congress along do pu seta lake vote abang ke APHLC aphansi piji, nelitum ahin pen ining kethedun, ining kachethedun ke lahelo. Abinong et ke lason keklem abang ke BJP atumsi keklem. Lake rat angthek langlo, nangtum ta pherangke atum ta along along mei along dunlo arjulo pulote lake klardak mati. Oh, dak APHLC asong along pini dak kachetong do-an aphan, komatne aphan gari hum itum tangka maha pen pidun ma? Ave. Oh. Hala dak itum Tarabasa along mega rally kedo ahut ta jok aphan ta gari motor pilongle. Rat atum ke lake amethang methangsi pini dak nangchetodun. Non ke APHLC asong aphan abang ke rat atum aning kethe-ong ajoinesi pini dak amethang asang, amethang ahan, amethang akeng pensi dak meeting along nangdunji. Thangchir karang-it pen ta amethang atangka pensi dak atum chepangkrangsi dak vangji. Lahelo. Seta BJP a-meeting pulo tangte theklong hurlo kente. Nangdunde pulo tangte laso self help group pen nangkethanlo. Pini Orunodoi hemso pipe, pini laso Barpi ahemso pipe, lahai pensi kether. Lahelo, lapen rat aphan kether kehap-ong ajoinesi non abang ke rat ta kaphere ta kemili thulo. Hala le corona ke kechenglong ke phere-o mati. Kechenglong phere-o, seta aphi abang ke ajir dingbom dingbomlo. Corona ta kaphere dorlo non abang ke. Rat ta phere dorlo. Si non ke pherere corona ta. Lasi non son athaklo, BJP atum un-an phere pherlo sitame non abang ke rat ta kaphere dorlo. Si pini ta pe-ongdung atum ke vanglo. Sonsi vangbompo. APHLC asong karjap akemang amatsi lahelo. Pini Karbi Anglong arlo ona mana aso atum nangchan-onglo. Kelang sedet ta kali, kejim ta kali he. Seta nangchan-olo pulo tangte kechan jongjong kali mati. Dak alongle pelang thak nangpo. Oh, bang ta sining angsong atomon alongle kedoi kalidet. Longle alongsi doi. Lasi Karbi Anglong arlo chanbomlo pulo tangte longle adang kacherai thebompo. Anke nangchanbomlo pulo tangte hala avan ta batbompo. Anke avan akasu leke batdo pulo tangte voreng avarsai nanghangpo. Choklem chodam avarsai nanghangpo. sai katiki alongle nanghangpo, lasonsi lake batbompo. Lason lo pulotangte lake virdetpo pu lasi laso asong amahang kethek. Apotsi kopi ajoine si amahang kethek ma halaso akemang ke, laso asong ke chepavirvelo. Lasi thihek pen thanlo pulotangte, laso asong jakong along kevanglo pulotangte bang konat mana aso aphan ke dak ke aluhi si pinchongpo. Aluhi pulotangte dak ke longle phelang pipilo mati. Konat pensi kevang ma, dak vang tame, me piji, lang piji, han anta piji, seta longle phelang vang pithekthelo. Lapen daksi hem chikim lang, daksi doklungji lang pu abang ke lake chak thekthelo lake. Aluhi koson ma kevang, laso ateng dak vangnon, langroi langde, langjeng langponnon, anpar ke methang adim chedam sunu. Lahelo. Tengle alam abang ke, lake ingthanvekpo, lapen 10 seats open for all pu alam abang. 10 seats kalilo, one seat ta pinolo lake. Anghoi longri kep abang ke aphi alam lo, anghoi isi an api kartanglo. Lasi APHLC asong atum ke lake amu chedong pratsi laso 10 seats open for all pu abang ke lake papraivekpo lake. Akaprek chinilo lake chunvek nangpo. Lapen hala BJP Congress atum kehang ahemprek pen APHLC kehang ahemprek akacheprek ke lahelo. Halatum kehang ahemprek abang ke hemprek le longlok seta dak a Bihari Bongali do-an atum pen sitame dorapet nang pusi kematha mati. Seta APHLC atum kehang ahemprek ke la kali. Hemprek long nangpo seta laso hemprek arlo abang ke tribal area ateng si dover nangpo. Dak ke inglong aso atum si dak ke dolong chot nangpo. Lapen a Chief Minister ta mo ke mane a Pawan Kumar pu abang dak ke kroikrelo lake. Lasi BJP kehang ahemprek lapen APHLC kehang ahemprek kacheprek ke lahelo.